Sãso jeroky hag̃ua. Nachemandu'ái araka'épa ko mba'e ojehu va'ekue Torymoña la Ypakaraípe, Ballet Perú Negro ndive térã peteĩ oúva imakumberakuéra ndive hérava Arte Primitivo Pernambuco Brasil pegua, térã karai boliviano Pepe Murillo imbaraka'i rehe ogueraha va'ekue mayma ojerokýva carnavalito ha takirári hapykuére ñeimo'ã ha'e flautista de Hamelin. Ndaikuaavéima. Ha katu ary ha ary opa vove ñande torymoña avavépe ndoipy'apýi osẽrõ kuarahy térã okýrõ opa jerokýpe ko'ẽmba peve plazahápe. Irũnguéra tory, añuã, ñemokõ ha jerokypópe roĩ va'ekue. Peteĩ torymoña rupi che resapyso va'ekue umi tapichakuérare, ko'ág̃a peve ndaikuaái mba'érepa. Voi añandu che py'apýpe ndaha'éirã ningo hesakuérare. Maymáva hesa ko pytãmba ndoyokevéigui ha tuichaite ka'úre roĩ va'ekue. Ijao jepe oĩ porãmba hesekuéra. Ha upéinte añembopy'aguasu aporandu peteĩ ojerokýva aikuaáva ha'eha Takuaraygua. Ombohovái chéve torypópe. Ko'ápe roguereko sãso tyvyrokágui. Ha he'i che avei ha'e ouha umi yma omano va'ekue ndive. Upévare ko ha'ekuéra ndaje ñande vallegua ha nahániri avei haimete ñande resarái hetekuéragui. Ko'ág̃a chemandu'árõ umi mba'ére ha'e ore tavyraiete para'e ha vy'apópe jaiko va'ekue yma.